Am Numm vun der Entente Stengefort hunn ech d'Éier, Iech all op der Virfeier vun eisem Nationalfeierdag begréissen ze kënnen. Eng Feier, wou mir als Entente zesumme mat dem Service Relations publiques, dem techneschen Déngscht vun der Gemeng an de bedeelegte Veräiner aus eiser Gemeng op d'Been gestallt hunn. Bedéngt duerch déi ustoend Aarbechten an de Keeseminne ass et dann och fir d'éischt, wou dës Feier hei hannert der Gemeng an engem Zelt ass. 2013 hu mir fir d'éischt Kéier verdéngschtvoll Veräinsmemberen a Bierger aus der Gemeng mat dem Insigne du Bénévolat geéiert. Ville Veräiner feelt et un Nowuess, u jonken an och manner jonke Leit, wou sech wëllen abannen a Responsabilitéit iwwerhuelen. Als Entente si mir eis dëser Situatioun bewosst a maachen alles wat mir kënnen, fir dëser Suerg entgéintzewierken. Och de Gemengeverantwortlechen ass dës Problematik bekannt an och si leeën Wäert drop, fir dass mer als Gemeinschaft mat engem breet gefächerten Ugebuet an der Veräinswelt kannen eise Bierger gerecht ginn. An et freet mech ëmsou méi, dass mer um haitegen Dag no 10 Joer Insigne du Bénévolat 14 weider verdingschtvoll Engagéiert kënnen éieren. Haut um Virowend vum nationale Feierdag si mer hei zu Stengefort wéi gewinnt beieneen fir Groussherzogsgebuertsdag an eisen Nationalfeierdag ze feieren. Mat dësem Fest feiere mir eis kleng Natioun. Et ass eng Renconter vun alle Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger, e Fest vum Mateneen, e Fest vun allen, déi a Lëtzebuerg hiert Doheem hunn. E wichtegen Dag deemno am Joreskalenner. Et ass den Ausdrock vun der Eegestännegkeet, der Onofhängegkeet. Et ass och en Zeeche vu Fräiheet a virun allem vum Fridden, jo och vum soziale Fortschrëtt, vum Wuelstand a vu Wandel. An eisem Alldag si mir virun allem mat deem beschäftegt, wat virun eis läit. Mir plangen. Déi nächst Etappen, kucken no vir, versichen Erausfuerderungen ze meeschteren. Dat ass an der Politik esou, dat ass an der Famill esou, op der Aarbecht oder an der Schoul. Mir preparéieren eis permanent op d'Zukunft. Dat ass gutt an dat ass och néideg. Mir brauchen e klore Bléck no vir a mir mussen de Kanner, deene Jonken, de Generatiounen, déi no eis kommen, Perspektive ginn an alles dofir maachen, dass och si a Fridden, Fräiheet a Sécherheet kënne liewen. Mir sollen eis awer och op engem Dag wéi haut mat eiser Geschicht beschäftegen. A genee dowéinst ass haut och de Moment, kuerz Loft ze huelen, a sech ze goen an ze iwwerleeën, vu wou mir hierkommen. Et ass meng déifsten Iwwerzeegung, dass ee wësse muss, vu wou ee kënnt, wou engem seng Wuerzele sinn, fir kënnen ze decidéieren, wouhinner een och an Zukunft wëll goen. Eisen nationale Feierdag ass dofir eng Geleenheet, mat Respekt un déi ze denken, déi fir eist klengt Land Lëtzebuerg d'Symbol an den Ausdrock vun eiser Eegestännegkeet a Fräiheet duerstellen. Hiren Asaz an Engagement huet d'Fundament geluecht fir eis demokratesch, modern, fräi a solidaresch Gesellschaft. Ween elo gemengt hat, dass esou eng Krichserfahrung, wéi mir se am 20. Joerhonnert matgemaach hunn, am 21. Joerhonnert net méi méiglech ass, dee gouf spéitstens de 24. Februar 2022 waakreg gerëselt, nodeems Russland e Groussugrëff op d'Ukrain lancéiert huet an d'Integritéit an d'Selbstbestëmmung vun enger ganzer Natioun a Fro gestallt huet. D'Resultat ass haut annerhalleft Joer duerno nach ëmmer fatal a keen Enn a Siicht. A grad dofir si meng Gedanken haut besonnesch och opgrond vun deene Gerichtserfahrungen, déi d'Generatioune vu mengem Grousspapp gemaach huet, bei der ukrainescher Bevëlkerung an all aneren Natiounen op dëser Welt, déi vu Krich an Ënnerdréckung betraff sinn. Ech ginn d'Hoffnung net op, dass mir esou séier wéi méiglech erëm Fridden an Europa an hoffentlech och enges Daags op der ganzer Welt wäerten hunn. Op dësem Owend ass et elo schonn eng laangleegeg Traditioun, dass mir eis Veräinsleit éieren an dofir wollt ech och virop alle Veräinsleit e grousse Merci soen. E grousse Merci, dass Dir mat Ärem benevollen Engagement fir eng diversifiéiert Offer am kulturellen, sportlechen, och am Scoutismus suergt. De benevollen Engagement, wéi en haut geleescht gëtt, ass wichteg fir eis Kanner an eis Gesellschaft. Et ass wichteg, déi Wäerter wéi Solidaritéit, Flichtbewosstsäin, Hëllefsbereetschaft, Equipegeescht oder motoresch Kompetenzen un eis Kanner weiderzeginn. An et ass kloer, dass et haut mat kenge finanzielle Mëttelen un dem als Gemeng méiglech wär, déi selwecht Leeschtung esou effikass ze bréngen, wéi Dir dat als Veräiner bréngt. An dat muss een och grad op esou engem Virowend wéi haut op dem nationale Feierdag ervirsträichen. Dofir sinn ech och houfreg, dass mir erëm eng Rei verdingschtvoll Veräinsmembere fir hiren aussergewéinlechen a laangjäregen Engagement haut op dësem Dag kënnen éieren. Dir sidd alleguerten eng wichteg Stäip vun deem vu mir ugangs ugesprachenen Mateneen an eiser Gemeng an dofir zéieren ech virun Ärer Leeschtung mäin Hutt a maachen et kuerz a soe ganz einfach Bravo. E Merci och un d'Entente an un eis Gemengeservicer, vum Service PR iwwert de Service Régie, iwwert de Service Hygiène, alleguerten déi hu misste mat un engem Strang zéien, fir esou en Owend wéi dat haut hei ze erméiglechen. Ofschléissend wënschen ech eisem Grand-Duc Henri a senger Famill am Numm vun der ganzer Gemeng Stengefort all Guddes fir d'Zukunft an e weidert erfollegräicht Schaffen am Dingscht vun eiser Natioun. Vive de Grand-Duc an d'Grande-Duchesse, vive déi groussherzoglech Famill, vive Europa, vive Lëtzebuerg, vive d'Gemeng Stengefort. Merci. Och ganz flott Iech alleguerten hei kënnen erëm eng Kéier häerzlech wëllkomm ze heeschen. En Owesmaart, deen dëst Joer jo e bësse méi Energie kascht huet fir ze organiséieren, wëll mir als Gemeng Stengefort am Gaang si mat eise Servicer och eis Events alleguerte prett ze maache fir d'Green Events, spréch dass mer manner Offall produzéieren. Dat war an de leschte Joren ëmmer eng Diskussioun hei, virun allem um Owesmaart. Dat huet dofir vill Energie kascht, fir all déi Diskussiounen ze féieren. Dofir hutt Der gesinn, Dir musst verschidde Consignë bezuelen. Mir fueren zum gréissten Deel iwwer Mehrwegbehälter, Becheren. Jo, et ass vläicht eng Ëmstellung am Ufank, mee et ass awer den eenzege richtege Wee. Virun allem, meng ech, wann ech kucken, wéi vill Kanner hei sinn. Et ass schliisslech fir déi nächst Generatiounen, wou mer dat maachen. Dofir, do denkt wierklech drun, fir déi Saachen net ewechzegeheien, dass Der se herno beim Spullweenchen erëm ofgitt. Mir hunn awer och doriwwer eraus versicht, eis ganz Campagne ronderëm vill méi paperless ze gestalten, all déi Flyeren, Affichen och recycléierte Pabeier ze maachen. De Gros vum Iessen ass och bio, ass lokal, regional, Fairtrade-Produkter. A mir hunn och natierlech gekuckt, d'Leit drop ze drécken, fir méi ze Fouss heihinner ze kommen, de Vëlo ze huelen oder vläicht iwwert den Transport public zeréckzegräifen, fir dass mer deem Ganzen eng gewësse Kohärenz ginn. An d'Iddi ass effektiv, ab 2024 Green Events nëmmen nach ze organiséiere vun der Gemeng Stengefort aus. Da gëtt am Bëttek fräi. Gläich gëtt den Hittchen opgedon a voll op Heem et geet. Nach eemol d'Groussgaass op an of, dat ka kee Mënsch hinne verwieren, well do ginn all déi op an of, déi d'Meedecher hunn esou gieren. D'Këschtecher aus der Strooss, déi d'Honn erausgemaach, hunn si d'Schoulbicher nach ënnert dem Arm, da ginn si ronderëm d'Hierzecher an, vill schéi Versprieche man a blënze mat den Aen. Sou hätt et d'Zort nach ëmmer gemaach, Këschtecher aus der Stad. Zum Marie kuckt emol e Bier, dat ass hir flott gewiescht. Haut hu mir eis hei fir e wichtege Moment versammelt am demokratesche Liewe vun eiser Gemeinschaft. Mir empfänken haut mat Houfert, Enthusiasmus déi nei Membere vum Gemengerot, déi sech engagéiert hunn, fir hir Gemeng mat Integritéit, Exaktitude an Impartialitéit ze déngen, wéi et dono am Eed wäert heeschen. Wann een den Eed ofleet fir eng ëffentlech Fonctioun, a wéi enger Form och ëmmer, sief et als Gemengerot och oder als Fonctionnaire, da kennt een, erkennt ee mat dësem feierlechen Eed seng Verantwortung un, vis-à-vis vun de Biergerinnen a Bierger, déi engem hiert Vertraue geschenkt hunn. Dësen Eed ass méi wéi nëmmen eng Formalitéit. Et symboliséiert eis Verpflichtung géigeniwwer vun eiser Verfassung, Gesetzer a Reglementer, déi eist Land an eis Gemeng ausmaachen. Mat Ärer Vereedegung haut, léif zukünfteg Gemengeréit, verpflicht Dir Iech fir d'Grondprinzipie vun der Demokratie an der Rechtsstaatlechkeet ze beuechten. Dir verpflicht Iech eiser Gemellgesellschaft ze déngen, andeems Dir Är perséinlech Interessen hannen ustellt an Iech zu all Moment fir d'Wuel vum Interêt général asetzt. D'Integritéit ass de Pilier vun all ëffentlechem Amt. Als Member vum Gemengerot verpflicht Dir Iech, éierlech, ethesch korrekt an transparent ze handelen. Et ass awer och d'Integritéit, déi dofir suergt, datt d'Biergerinnen an d'Bierger Vertrauen an d'Politikerinnen an d'Politiker hunn. A schlussendlech d'Impartialitéit, jo, d'Impartialitéit vun all Eenzel vun eis ass wichteg, fir datt all Biergerinnen a Bierger, jo, vun eis d'selwecht behandelt ginn a fräi sinn, datt mer fräi si vun allem falsche Favoritismus oder Diskriminéierungen. Jo, opbauend op dës Grondprinzipien kënne mer dann als Gemengerot zesummen no eisem Eed allen 11 eis Gemeng gestalten. Mee dat sinn net nëmme mir 11, sondern dat sinn awer och déi ganz Servicer hannendrun, op deenen hir Hëllef mer wäerten ugewise sinn a wou mer Chance, mengen ech, hei zu Stengefort hunn, dass mer esou performant a motivéiert Ekippen hunn, déi alleguerten, fir et mol e bësse salopp auszedrécken, Bock hunn, d'Gemeng Stengefort no viren ze bréngen. A genau dat wäert déi Aufgab ginn, déi Dir alleguerten an den nächste 6 Joer zesumme mam Schäfferot, zesumme mat de Leit wäert däerfen ugoen, well d'Leit dobausse, mengen ech, ware kloer, Si wëllen de Fortschrëtt, si wëllen de Progrès, si wëllen, dass d'Gemeng Stengefort sech weiderentwéckelt, dat am Sënn vun hire Bierger, am Sënn vun all eenzele Bierger, an si wëllen, dass se Politiker hunn, déi hinnen nolauschteren a versichen, an all eise 4 Dierfer méiglechst gutt op hir Besoinen akënnen ze goen. Déi, déi richteg ziele kënnen, deenen dierft opgefall sinn, dass et nëmmen, dass mer elo nëmmen zu 10 Conseillere si vun 11. D'Bénédicte Jahn léisst sech entschëllegen, dass gesondheetsbedingt haut leider haut net konnt derbäi sinn. Mir wäerten dat dann direkt bei der nächster Geleeënheet dovu profitéieren, hatt dann och an senger, soen ech mol, neier Fonctioun, et war jo elo scho Conseillère bis elo, dann ze vereedegen. Elo hu mer en neie Gemengerot. Dat heescht natierlech och elo, dass mer offiziell e puer Leit net méi am Gemengerot hunn. A mir wollten haut awer och dovu profitéieren, deene Leit e ganz, ganz grousse Merci ze soen. Gudden Owend hei op eiser Ouverture vun eiser Stengeforter Kiermes. E feste Rendez-vous schonn um Schluss vun all Schouljoer. Dofir sinn ech ëmsou méi frou och alleguerten d'Kanner hei kënnen ze begréissen. Et ass ëmmer e feierleche Moment, wann e Schouljoer eriwwer geet a wann een dann nach, mengen ech, och nach kann dovu profitéieren, op d'Kiermes ze kommen, déi eng oder aner Ronn ze dréien, sief et op de Knubbauten, op de Fliger, déi eng oder aner Séissegkeet matzehuelen. Ech mengen, besser kann een e Schouljoer net ofschléissen. Dofir wëll ech Iech, léif Kanner an och Elteren, mengen ech, fir, jo, Ären Erfolleg, Är Energie, déi Der d'ganzt Joer opbruecht hutt, ganz, ganz grousse Merci och soen hei am Numm vum Schäffen an Gemengerot an Iech och elo schonn eng schéin Vakanz wënschen. Eng Kiermes ass awer och ëmmer e feste Rendez-vous am Liewe vun enger Gemeng. Ech mengen, et ass déi Plaz, wou ëmmer Jonk an Al sech begéinen, iwwer zwee, dräi Deeg zesummekommen, sech austauschen an e flotte klenge Moment mateneen ze verbréngen. An hei zu Stengefort hu mer dann och ëmmer dee ganz, ganz grousse Pleséier, dass mer de Weekend vun der Kiermes kënne mam Concert vun der Stengeforter Musek ufänken. Mir giffen da lo dovu profitéieren, zesummen och mam nei gewielte Schäfferot, de Vertrieder vun der Entente, och hei dann offiziell dës Kiermes opzemaachen. Villmools Merci.